Assalamu alaikum. Beggúnore welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. This is Rohingya English Learning General Knowledge, lesson number 62, 61. So, vital words, important hotá. Tó onorare 71 diya giyé ehón, 70 diya giyé, 71 aiccé ehón. Tó 71 mazé ki dim buli hoilé? Te añárattú giya kuccólore ki hoó? Kuccólore añára hotát, English hotáttu hoó de kuccólore sugar cane. S U G E R, sugar. C A N E, sugar cane hoilé giya sugar, sorry, S U G A R, sugar, C A N E, sugar cane hoilé kuccól. Añára hotáttu kuccól hoó de. Kuccól hoó de ar ekkán nam. Kuccól. K U I C C O L, kuccól. Te 72 lombor mazé ki aiccé hoilé? 72 lombor mazé añára hodún maincé hodún, tui ekkán hotá hoiyó, hotá yián biccác no zar. Tó añára ki hámaha song gorí biccác di otóba hosom diyóre biccác gorí. Te hosomore ki hoó English hotáttu? Swear. Swear. Swear hoilé hosom rakón. S W E A R, swear hoilé hosom hon. Swear hoilé ki? Nam óilde yián hosom, hosom hon. K O S O M E M, hosom. Toi 73 mazé te añára hodún endilla ham goillé, otóba gorom mazé dunile añárattú hodún gam no nele. Te gamore ki hoó English hotáttu? Sweat. Sweat. S W E A T E. Sweat, sweat hoilé sweat. Sweat, sweat, sweat hoilé gam. Te endilla gorí estemal goríba. Te arekkán hotá, añára gór no fusai, ze honó kessú kuñsai, kuñsaire ki hoibo? Kuñsaire ki hoibo de English hotáttu, 74, sweep. Sweep hoilé ki? Kuñson. Sweep. Kuñsare hoó sweep. Ehón ki aiccé? Baf aiccé. Kuñsa duwa. Kuñsa, kuñsa. Toi añára hotáttu kuñsaiyare ki hoibo? Gór kuñsaiya, ze jañla mari, ze honó kessú kuñsa de, kuñsaiyare ki hoibo? Kuñsaiyare ki hoibo hoilé sweeper, 75 mazé sweeper. S W E E P E R, sweeper hoilé kuñsaiya. Gór kuñsaiya hoilé fariba, ze honó kessú kuñsa de tará to, gór kuñsaiya hoilé. Toi K U N, sorry, S O Y A, kuñsoya. Toi Te añára hotáttú tetoi hoó, English ottú tetoire ki hoó? Tetoi, tetoi. Tetoire English ottú hoibo de 76, 76 or mazé hoibo de. Tetoire ki hoibo? Tamarind. TAMARIND. Tamarind hoile tetoi. Tetoi. Horo. Kiyá buzá hongor dite onor. Tetoi, tetoi miçá no. Horo. Toi tetoi. Te arekkán ki? Añára hodún hoiya ham, ham yián goris. Ham. English ottú ham, bout dhoilla asé ham, bout dhoilla vocabulary asé, bout dhoilla word asé. Toi onora hodún fúniba de, walk hoiba de endilla fúniba. Toi yián ekkán onorar hañsé noya fuzul tari. Toi TASK, task hoile ki? Task hoile hamore hoó de task. HAM, ham. Toi añára hotáttú hodún no hoiya, ó mari, aijja salon beci moza óiye. Moza. Moza óiye. Toi beci moza salon, endilla añára beci moza, zen na buka añára moza hoi ekkán hotá estemal no gorí. Yián English ottú hoibo de tasty. 79, 78. 78 mane tasty. Sorry, TASTE, tasty hoile, tasty hoile, TYT, TASTYT, tasty hoile ki asé yián? Tasty asé hoile moza, adjective. Moza. Te arekkán añára hoi de, moza sára. Yián hoile ki hoibo? Tasteless. 79. Moza sára ki hoibo? Tasteless. TASTELESS, tasteless. Tasteless hoile moza sára. Yián ki asé? Kiyór rule asé? Adjective rule asé. Mo, za, sa, ra. Toi arekkán 80 nombor mazé ki asé buli hoile? Añára hodún endilla hotá no hoiya, bái, tuáñr mobile na añí estemal gorí faijjó né. Ekkena gorí hoó de yián English ottú hondilla gorí hoó. Ni tui hono híbar mobile korlo holoddo no, ekkena gorí illa estemal goríba de. Toi English ottú ki buli hoó? Yiánore temporary hoó. Temporary hoile estadolla. Temporary hoile TEMPORARY, temporary hoile. Yián kiyór kanun asé? Adverb or kanun asé. Toi ekkena gorí illa. Ar hotá mile hoiye de. EKKENAGORILL. Ekkena gorí illa. Onorare cúkuriya, añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile motto bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future la bála óibo.